Imaynalla kasaykichik walejyachu, maska kusikuywan uwaj killata noqanchik qallarispa kanchik. Kay julio killapi tinkunakullasuntaj aska yachaykunawan, chayrayku kunan día devoción matutina niwanchik ajinata. Sapa ujninchejqa uj hatun q'omer jardinpi kawsasun nispa. Chayrayku niwanchik Proverbios uj chunka me trabé. No pasa nada. Vamos, sobre la marcha. Uno, Ya. Primero de julio. Primero. 1, 2 y grabando. Allin p'unchay sapa ujniykichikpaj kunan día qallarispa kasanchik kay julio killata icharis tinkunakullanchiktaj kicharinapaj devoción matutinanchikta machus rikuchiwasanchik Diospaj chhika munayninta. Kunan diataj parlawaspa kasun nispa qankunaqa q'omer hina pampakaykichik nispa. Ajinata niwanchik kay libro de Proverbiospi invitayki kuska mask'anata maychus niwanchik ajinata. Chunka qanchik chantapis 22 nin ajinata. Sonqo kusisqa kayqa uj sumaq hampi, llakisqa kayri kallpata wañuchin nispa. Sapa ujninchikpi uj kusikuy tiyan ichari uj sonqo kusikuy tiyan. Chay kusikuyqa noqanchikpaqqa uj sumaq hampi kasan munasqa khuyamasi. Chayrayku tinkunakunchik wawqimasinchikwan kusisqa kajtin maska llakisqapis kay pero tinkunakusun wawqinchikwan chayqa kusirikunchik ichari ajina chimpachikunchik chay kusikuyta. Maychus llakayqa niwanchik ichari kallpata wañuchin nispa. Sapa ujninchikpi maychus machu ruñasñapis kajtinchikqa maska awichuspis kajtinchik sonqonchik ukhupiqa joven kanchik ichari chay kusikuywan noqanchik purinachik tiyan. Señorpaj llanninqa ajina kusikuyta noqanchik tarispa kanchik. Devoción matutinapi cuentawanchik imaynataqa noqanchik a veces piensanchik mana noqaqa viejituña awichuña kani, manaña kallpayuqchu kani. Kaymanta ñawpaqmanqa mana kusikunachu tiyan, bajta mana noqa asikuspa purikuymanchu. Pero kunan Señor Jesucristo riqsichiwanchik uj sumaq hampita. Tukuy unquyninchikpaq maychus huchallikuqtinchik, maychus unquqtinchik ima unquymanta, maska coronaviruspis kajtinqa Señor Jesucristo uj sumaq hampita rikuchiwanchik maychus kusikuy. Uj sonqo kusikuyqa agradecido kanan tiyan. Uj sonqo kusikuywan sumaq chiqan llampi purina tiyan Jesucristowan. Chayrayku kunan mañakuyninchik kana tiyan. Diosniy tatay, sapa ujniykupi churay maychus kasan agradecimientota. Chantapis churay noqaykupi munayta yanapayta wawqimasiykupi. Sumaq kusikuspa chantapis optimistas sapa día sayarikuspa noqanchik mask'ananchik tiyan salvacionta tukuy sonqomanta. Kusikuspa kunan día qallarina noqanchik kay p'unchayta munasqa wawqimasi. Chanta rikuspa kasun Diospaj bendicionesninta. K'ayakama.